Kouma nou tou kone, gramatin, nou'nn leve avek enn drol de sansasion, enn sansasion d'être incompris, enn fristrasion, parski malgre lezemet resan ki ena akoz de la hausse des prix, mem si nou Premie Minis, li, li'nn trouv ladan lezot kiksoz, tou dimoun dan nou pei kone ki lepep inn araze akoz pa pe tenir kont zot kapasite pou asir zot lavi de toulezour. Sa konferans de pres la, biensir, nou pe al dan direksion pou donn enn mo dord. Nou pe al dan enn direksion pou pran enn desizion e pran enn desizion e pran bann laksion ki pou permet a gouvernman Pravind Jugnauth reflesi inpe. Reflesi inpe lor seki li pe fer. La souveraineté dans une république, se enn dimoun ki asim le pouvwar dan lintere d'enn kolektif. La souveraineté, mo redir, dan enn repiblik, se enn dimoun ki pe asim le pouvwar dan lintere du plus grand nombre. Kouma nou trouve zordi, ce n'est pas le cas. Donk, mo teni a rapele ki bann dernie fwa ki nou'nn mobiliz nou, nou pa ti ankor Linion Pep Morisien a se moman la, nou ti enn kolektif, enn platform de sitwayin ki ti regroup tre larzeman, ki ti regroup bann parlmanter osi de lopozision, lor la Plateforme pour la liberté d'expression. E mo rapel zot qu'à la suite de notre initiative, la licence de la radio Top FM inn renouvle. Nou pa pe nie ki sertennman bizin ena lezot fakter ki'nn ede, inn ena Top FM limem ki'nn milite pou li kapav gagn so lisans, me nou pa kapav anlev de laktialite lefe ki ena enn group de sitwayin ki'nn mobiliz zot e ki sa inn ena sa lefe la. Mo pran enn zafer pli resan ki ankor plis konsern nou, Linion Pep Morisien, nou bann laksion. Resaman, Bruno inn pran linisiativ, inn al get minis pou reget dat de peyman de la pansion. E nou'nn obtenir enn rezilta pozitif. Donk, mo anvi dir a tou bann kamarad ki pe swiv nou, napa ekout sa bann lavwa ki pe dir zot zordi, ayo, pa servi nanye sa. Zame. Nou tou kone enn sel baton dibwa tousel, nou kas li fasil. Me kan nou met sink, sis, 10 baton dibwa ansam, nou sey kas li, nou pa kapav. E se sa, zordi, ki nou ena lintansion de fer, e se sa mo dord la ki nou pou avoye. Biensir, nou pou pran letan ekout tou bann kamarad intervenan. Le premier intervenant, ce sera Dave Sunnasy. Dave. Mersi, Ivor. Mersi bann kamarad lapres prezan e bann internot ki pe swiv nou. Ena kelke zour, Linion Pep Morisien ti prezant so bidze alternatif e ti prezante ki manier kapav bes pri petrol, diesel, lesans. Li'nn fer so propozision an prenan an konsiderasion ki lepep pe soufer, ki lepep pe gagn fin, ki pa kapav kontigne ogmante, parski ena enn efe kaskad, enn efe domino lor bann lezot aktivite ki li transpor e ot. Lefet ki le gouvernman Jugnauth la, li'nn desid ogmant ankor enn fwa lesans e diesel, be li montre ki li bien merd ar popilasion, anfet. Li kler. Deziem, se bien STC ki fer le swa ogmante. STC, li'nn bangole dan lepase, parski gouvernman ti pran bann desizion. Mo pran lexanp de Betamax, kot inn bizin tir dan le 3.5 a 4 miliar depi STC. Se lakoz sa, se lakes vid azordi. Parski zot inn pran bann move desizion a enn moman done. Enn kamarad inn avoy mwa taler la enn mesaz ki mo pa ti okouran, mo konpran ki azordi lesans inn ogmante 74 roupi e ki baril petrol 105 dolar, me ki an 2008, baril petrol ti 147 dolar lor marse mondial e ki ti pe vann 46 roupi 80. Donk, si anvi, si ena lavolonte, kapav fer li. Me la, pe zis tir zik lapopilasion. Parski zot inn gaspiy kas, zot inn amize, ankor enn fwa, e zot bizin ranpli lakes. Biento pou ena bidze. Antouka, nou sertin ki kan bidze pou vini, li pou fer de sort pou ki, koumadir, rebes inpe. Li pran ar oumem, Apre, ena bann malin pou tap latab. Me desizion ki pe pran azordi, li kapav bien grav. Bien grav dan le semenn a venir. Ki savedir taxi trin pou ogmante, forseman. Li fek mont tiket bis, metro, ki li pou fer, li pou remonte. Donk, li pran tou ek popilasion mem. Bon, li vre ki ena enn gro parti de lapopilasion ki pa pey lesans depi zot pos, me nou bann parlmanter, kot zot gagn lesans? Ek ou kas ou piblik? Larzan piblik ki pey zot bann allowance. E la, nou pe tann dir osi ki pe diskit pou ogmant zot pansion ek zot reveni, zot alokasion antan ki depite, et cetera. Donk, tou dimoun ena enn lintere ladan. Me mo pe koz lor kote ekonomik, li kapav bien grav seki zot pe fer, zot pe pran kom desizion. Linion Pep Morisien pou pran diferan aksion, kouma Ivor pou dir, e lezot kamarad, zis apre, be, nou pou apel osi a la dezobeisans sivil. Ena plizier dimoun pe kontakte nou de pe partou, bann diferan group. Dir, pa kapav les zot fer kouma zot anvi. A enn moman done, bizin arete. Donk, tou bann sitwayenn, sitwayen ki pe swiv nou, zot bizin osi reflesi. Kan nou ekout bann manm gouvernman e direkter STC dir pa kapav fer nanye, li koumsa, marse mondial, lager, avek ki, zis sa mem ki zot pena lespri. Li vinn enn kestion de swa, kot ou met kas. Ou met kas pou soulaz lapopilasion, ou kontigne met kas dan beton. Li enn kestion de swa. Gouvernman Jugnauth inn fer le swa, fer tou Morisien peye. Se enn kestion de swa, tou sinpleman. Mersi. Bon, mo bizin kit zot, donk bann lezot kamarad pou kontigne. Mersi Dave, mersi Dave. Donk mo pou les bann mikro la la, parski deziem intervenan, se sera Pamela. Donk, Bonjour, amis de la presse, et bonjour tout le monde, et bonjour à tou bann dimoun ki swiv nou sur le net. Si nou la azordi, se spesialman pou fer dimoun konpran ki sitiasion nou ete. Ena dimoun ki pa pe trouv sa sitiasion la parski zot pa pe viv li kouma nou, nou viv. Ena dimoun ki pe servi bann privilez ki nou ki donn zot sa bann privilez la. Alor, nou bizin konpran kot nou ete, ki nou pe anvi fer aster. Me la, apartir lindi, nou pe demann kooperasion tou dimoun ki pou ena enn lagrev, se enn lagrev, konpran bien kan nou dir enn lagrev, se pa pa al travay. Se tou dimoun al travay par bis, zot kit zot transpor lakaz. E zot pa met lesans dan zot loto pandan 3 zour. Si tou dimoun kapav fer sa, swiv seki nou pe dir, tou pou pas bien e nou pou trouve, zot pou trouve ki nou pou sort gagnan. Alor, mo demann zot bien e mo demann osi bann kontroler e sofer kontribie avek nou pou sa al dan bann disiplinn. Pou pa pena okenn problem e osi nou demann bann dimoun ki pe al travay, ki ed bann personn aze e bann vie dimoun ki pe al lopital. Pou ed sa bann dimoun la, sed zot zot plas pou al avan, al fer zot bann zafer ki zot ena pou fer avan. Me bann dimoun, li normal ki dimoun pou rant an retar dan travay. Sa premie krint bann dimoun pou gagne. Me alor, nou bizin pa per ki dan lalwa travay pena okenn sanksion si enn dimoun rant an retar, ki ena enn problem nasional. Nou bizin res for, tini for, fer nou lagrev pou nou kapav al delavan, sinon nou pou pil an plas. Mersi boukou. Mersi, Pamela. Donk, seki zot pe konpran, seki nou pe fer enn apel pou ki ena enn lagrev de konsomasion lesans. Enn lagrev de konsomasion lesans apartir lindi. Nou pe demann ki dimoun servi zis transpor an komin pou zot deplas zot e zot al o travay. Biensir, nou rann nou kont ki 100% dimoun pa pou kapav swiv sa mo dord la, me nou pe invit le maximum dimoun ki kapav swiv sa mo dord la, swiv sa mo dord la. Kamarad Pamela ki'nn koze, inn dir, e mo redir li ankor, pa kapav pran sanksion kont dimoun ki an retar dan travay parski ena enn problem nasional. L'expression de la souveraineté du peuple à travers une action collective qui est celle de fer enn lagrev aste lesans, li enn zafer ki toutafe demokratik, toutafe normal. Mo teni a rapele ki dan la Déclaration universelle des droits de l'homme, ki form parti de nou konstitision, li enn devwar pou le sitwayin de se rebeller quand le pouvoir so transform an opreser. Alor, aster la mo pas laparol a Amish. Ok. Nou ekout li. Mersi Ivo. Bonzour tou dimoun, bann internot ki pe ekout nou alamezon. Mwa, mo fer enn lapel a bann fami, a bann mama ek bann papa, ki depi bann lockdown, li bizin ser sintir boukou. Saler inn res parey, tou zafer inn ogmante. Me aster mo poz zot enn kestion, komie parmi zot ena bann zanfan ki ena pou al lekol, ena pou aste iniform, zot tou kone iniform ser? Komie paran pa pe kapav aste bann manze ki bann lekol provide, pe bizin donn zot pack lunch? Soulie pe plise. Aster enn zanfan, dizon, ant 7 an a 10 an, li pe grandi, enn iniform ki ou ti aste laz 7 an, laz 8 an, ou bizin aste enn nouvo. Komie t-shirt ou bizin aste, komie semiz ou bizin aste, komie badge ou bizin aste? Tousala se enn kou. Me mintnan, avek sa os de pri de lesans ki nou pe gagne la, nou pe trouve ki tou zafer ena enn linpak lor la. Transpor lekol, ankor enn fwa, pou ogmante, me ou saler inn res parey. Me alor, se enn sousi. Aster, kan ou zanfan vinn lakaz, get ou dan ou lizie, dir ou koumsa, "Mama, papa, kifer mo kamarad lekol pe gagn nouvo sak? Kifer mo kamarad ena nouvo iniform? Kifer mwa mo pa kapav gagne?" Ki ou pou al explik sa zanfan la? Ou pou al explik li lager an Ikrenn ki le problem? Ou pou al explik li lezot issues? Kouma ou pou dir li? Li pou dir paran la, "Be, ou pa kontan mwa, mama, papa." Me kouma ou pou koz ar sa? Li pa fasil. Me alor, sa bann paran, mo fer enn lapel ar zot. Ekout bien, get bien sa ki pe arive. Ek enn lot zafer osi. Tou dimoun koz sa petrol price mechanism la. Sa, se ofet, se enn mekanism ki met an plas. Li pa dan lalwa, sa. Se le minister, li donn bann paraetatik, bann organizasion, bann permision pou li kapav form bann regulations. Me aster sa bann regulations la kapav sanze. Mo demann mwa kifer nou pa kapav demann le gouvernman, kifer li pa kapav revwar sa petrol price mechanism la e sispann li tanporerman in light avek bann difikilte ki lapopilasion pe bizin sibir. Bien kapav fer sa, li pa'nn met in stone sa, li pa parey kouma lakonstitision kot nou pa kapav sanz kiksoz. Bien kapav sanze, tou depann lor volonte Minister de la Komers e le gouvernman osi. Ek trwazieman, mo fer zot rapel, ena enn video pe pase partou lor social media. An fevriye ou mars 2017, Tania Diolle ek Alan Ganoo ti koz lor enn motion of disallowance lor sa bann unfair practices ki sa petrol price mechanism pe fer la. Alor, Tania Diolle ek Alan Ganoo, zot konpran ki pe pase an se moman. Mo swete, mo fer enn lapel ki zot tous enn mo avek bann pouvwar e dir bann la, ekoute, li pa fasil. Alor, li vinn lor volonte gouvernman. Alor, mo fer enn lapel. Zot bien kone ki an se moman nou pe ser sintir. Dan bidze 21-22, zot ti dir a land of achievers and of achievements. E zot ti mansionn SAJ so quote sa. Alor, mwa, mo poz lakestion, eski nou pou kapav achieve, eski nou pou kapav fer achievements? Achievements, kisannla? Kisannla pe fer achievements? Se le gouvernman. Abe, ou lepep, ki ou pe achieve an se moman? Apar galoup touni lame dan pos, right? Pa pe kapav fer nanye. Alor, bann kamarad, mo panse nou bizin get bien, nou fer enn lapel pou nou revwar sa sitiasion nou pe gagne la, met enn temporary stop lor sa petrol price mechanism la e kapav ed lapopilasion. Mersi. Mersi boukou, Amish. Mo pas laparol enn ti moman a Bruno, ki pou fer enn bref intervansion avan ki mo pas laparol a enn lot kamarad. Vwala. Bonzour tou bann Morisien, bonzour tou bann kamarad de lapres. Boukou dimoun depi yer inn pa'nn dormi, e ena seki inn fini dormi, inn leve dan enn kosmar dan latet gramatin. Pri petrol, pri diesel inn monte. Morisien, enn zafer fode pa ki nou bliye. To souverennte, souverennte dipep, ena de fason exprim li. Dan lari e dan lezirn. Nou'nn trouve ki'nn pase dan lezirn, me nou pa pou ena lot opsion ki pou desann pou fer li dan lari, me dan enn lot manier. Apartir lindi, mo fer enn apel tou bann kamarad sindikalis. Mo fer enn apel tou bann kamarad fonksioner. Mo fer enn apel tou bann kamarad sekter prive. Ena boukou dimoun ki vwayaz par transpor piblik, ena boukou dimoun ki gagn allowance. Mo fer enn apel a bann depite ki dan parlman, ki benefisie nou kas antan ki petrol allowance. Si zot ena aker sa lil Moris sa, si zot ena aker, kouma zot pe dir, e zot pa ipokrit dan zot konba pou sa lepep la, apartir lindi, Linion Pep Morisien pe ankouraz bann dimoun pou deklans enn fuel strike. Mo fer enn apel tou bann kamarad Contractors Bus Owners Association, bann kamarad taxi, tou bann dimoun ki pe al travay sa zour la, apartir lindi, nou premie evennman, nou premie aksion ki nou pou pran, se ki nou desann par transpor piblik. Rant ki ler ki zot bizin rantre dan travay, kouma nou dir, li pa pinisab par lalwa. Nou donn priyorite bann vie dimoun, kouma kamarad Pamela inn dir, ki zot gagn akse kot bizin ale. Me li inportan ki nou mark sa kou la. Li inportan ki lepep konpran ki nou bizin donn sa gouvernman la enn leson. Nou pou koumans par lindi e li pou eselone sir plizier zour. Me ena enn deziem zafer ki pou arive apartir demin, at any time, e sir plizier zour li pou arive, operasion tegn moter. Li pou arive dan ninport ki rezion, dan ninport ki landrwa, at random, dan lepei, parski inn ariv ler pou konpran, inn ariv ler pou aret plim Morisien, inn ariv ler pou trouv Morisien enn ATM anbilan, e sirtou inn ariv ler pou aret fer dominer avek Morisien. Mo refer enn apel a tou dimoun, vinn rezwenn nou dan sa konba la, parski sa konba la, li pou zot sa. Sa konba la, li pou sa dimoun ki demin pou viktim kolateral de ogmantasion pri la sa. Pou dimoun ki demin pa pey dipin anplis. Pou sa dimoun ki pe pey transpor pou vinn Jugnauth, ki pe roule, ki pe gagn transport allowance sa. Pou sa bann dimoun ki pa pe manze. Pou sa bann dimoun ki pa pe kapav anvway zot bann zanfan lekol, me nou pe bizin pey transport allowance, fuel allowance, tou sa bann depite ki ena dan parlman la. Inn ariv ler, malerezman pou dir li, ki bizin ariv sa bann tip daksion la dan Moris. Mersi boukou. Mersi Bruno. Nou pas laparol a kamarad Raouf. Mersi, Yvon e Bruno. Pardon, hein. Voilà, c'est bon ? Voilà. E Pravind Jugnauth pe kontigne avek bann ogmantasion provokasion. Pravind Jugnauth pran la lourd responsabilite ki li pe fer enn provokasion zeneralize atraver lepei. E mo pa konpran, enn militan de premier er, Rajiv Servansing, pli zenn militan eli an 1976. Zordi li pe aksepte pou vinn fer travay malprop, seki Pravind Jugnauth pe dir li fer. Li pe pran avek lapopilasion larzan tou le mwa pou al ranbours politik ki Pravind Jugnauth finn fer vizavi Betamax. Zordi lapopilasion pe bizin sibir pou al ranbours det STC. E mo dir Rajiv Servansing, pa met li ado avek lepep. E dan bann zour ki pe vini, nou pou al dimann so demision. E dan bann zour ki pe vini, pou bien bien dir pou sa gouvernman la. Li'nn provoke, be li pou gagne. E nou, nou pe dir Pravind Jugnauth, tou le mwa, napa kapav provok lapopilasion. E nou pe demann lapolis, soyez à côté de la population dan bann moman difisil. Lapopilasion pou pran not ki lapolis pou fer dan bann zour ki pe vini, kan lapopilasion pou al dir non a sa ogmantasion la, kan lapopilasion pou al dir freeze sa bann ogmantasion la, e kan lapopilasion pou apel a la demision toutswit de sa rezim apartheid, rezim diktater, nou gete ki lapolis pou fer. E mo fer enn lapel a komiser de polis, soyez à côté de la population dan bann moman difisil. Avek sa, mo donn randevou lepep lor koltar. Linion Pep Morisien napa pou les lepep tonbe dan bann moman difisil. Mersi. Mersi, Raouf. Alor, avan ki mo pas laparol a Patrick, mo ti a kontan zis rapel enn eleman for ki Raouf fek dir. Nou pou apel a la demision, donk, de Misie Servansing, ki pe met lapopilasion, pe trangle lapopilasion. Mo ti a kontan rapel osi seki Bruno inn dir, la souveraineté du peuple, li exprim li de de manier, dan les urnes e atraver bann laksion pasifik de manifestasion. E se a sa ki nou pe invit lapopilasion, enn aksion pasifik de manifestasion, aret servi zot transpor apartir lindi pou al travay, aret konsom lesans apartir lindi pou al travay, servi transpor an komin. Mo pas laparol mintnan a Patrick, ki pou explik zot inpe mie, pli an profonder, le rezon ki fer nou bizin azir avan ki sitiasion la ankor pli agrave, e sirtou, li pou fer enn apel a enn sertin segman de lapopilasion an partikilie. Patrick. Bonzour bann kamarad, mersi bann ami de lapres e ki'nn fer le deplasman, ek osi nou salie tou bann ki pe swiv nou lor internet, ladiaspora. E mo mesaz gramatin la, li an partikilie a lasosiete sivil, bann kamarad sindikalis, bann ONG, bann dimoun ki abitie milite, e la nou dan enn sitiasion vreman grav. Kan nou trouv ki gouvernman vinn ogmant pri lesans. Donk nou, nou pe dir, nou pou explike kifer nou pe demann enn fuel strike, vedir ou pa met lesans dan ou loto apartir lindi, tou dimoun, pe inport ki sekter ou travay, kifer ou pran bis pou al travay, mem si ou rant tar, ou drwa fondamantal li proteze, mem si ou rant travay midi, pa gagn drwa fer ou nanye patron, e parski li inportan ki nou aret met lesans dan bann veikil, ki nou pran bis nou ale. E sirtou dan nou fuel strike, kan nou dir dimoun pran transpor an komin, pran bis pou al travay, nou dir zot napa rant dan metro. Parski nou tou kone ki metro, li deza, li an defazaz avek sa proze ki'nn fer la, li ena anviron 500 milion det deza ki li pa pe kapav onore, parski ti enn proze fini fayit alavans, ek metro, bann dimoun, bann travayer pa gagn larzan pou pey zot transpor allowance pou vwayaz dan metro. Donk, zis dan bis ki ou gagn transpor allowance. Ok, la nou pou explik ou ki pe arive, ki gouvernman inn fer. Gouvernman inn fer seki nou apel dan lekonomi enn risk kalkile. Ki ete enn risk kalkile? Li'nn fini trouve ki kan bidze pou vini, pou li touzour zet lafime kouyonn dimoun, e parski li enn gouvernman vanpir ki pe bwar disan lepep, li fer enn risk kalkile, vedir li ogmant lesans yer a sa pri ki li'nn ogmante la, parski li pe oule mintenir pri lesans a 65 ou 67 roupi, vedir san bes pri lesans. Alor, ki ete sa risk kalkile la, kan bidze pou vinn pase, li pou anlev sa dernie bout ki li fek ogmante pou fer vinn 74 roupi la, li pou fer li retourn lor pri ki li ti ete avan yer, 65 roupi. Vedir, li pe al ver kareman pa pou bes pri lesans. Se ki stratezi ki gouvernman pe fer, ala so politik malprop ki li pe fer. Or, nou ankor kapav bes lesans, kouma bann kamarad inn explike, kan baril lesans ti 150 dolar, li ti mwins ki seki li ete zordi. Bizin anlev tou sa bann tax beton. Deziem kiksoz ki nou pe dir, se ki dan laklas travayer, lepep morisien bizin konpran. Ena enn kategori klas travayer dan sekter prive e dan sekter piblik ki nou apel sa bann privilezie. Kifer zot privilezie? Zot gagn seki apel loto, zot gagn larzan pou met lesans e diesel pou roul sa transpor la, pou al dan zot travay. Right? Donk, seki nou pe dir, ou enn klas proleter parey kouma selwi ki travay dan prodiksion, dan lizinn, ki travay lor kamion, ki travay dan lopital, ninport ki kote, ousi ou pe prodwir. La ou bizin fer atansion, sa privilez ki ou pe gagne la, si ou dan gouvernman, right? Dimoun, lepep fek soke. Si ou pa kone, antan ki kamarad travayer, mo pe fer ou kone. Lepep fek soke ki kan ou gagn PRB, kantite privilez ou gagne. Parski ena 30% ki leve, al rind zot kadav travay dan gramatin, zot pa benefisie okenn privilez dan pei. E si sa bann ti dimoun ki rinte pou prodwir sa rises e ki pou prodwir sa prodiksion ki fer ou gagn sa privilez la, dime li nepli an sekirite, vedir ou si ou e tou fami, ou nepli an sekirite an matier ekonomik e finansier. Parski si li kontign santi so sekirite finansier, ekonomik menase, right, li pa trouv li okenn rezon kifer li bizin kontign al rinte, al travay, parski li pa gagn nanye. li aret prodwir, ou ki pou dan problem. Lot kote, dan sekter prive, parey, ena bann dimoun ki benefisie bann privilez. Parski dan ou sekter, ou ena dimoun ki travay, ki rinte, ki pe prodwir. Sa de klas kamarad travayer benefisie privilez la, zot dan bann servis laplipar ditan. Right? E nou konpran ki ou pe travay ousi, ou pe donn enn servis. Me reflesi bien. Sa servis ki ofer la, se dimoun ki prodwir enn rises, ki prodwir dan lekonomi la, ki permet ou gagn sa pou roul sa sistem la. La, inn ler pou ki tou dimoun, enn sel lepep, enn sel nasion. Right? Tou dimoun, nou anlev tou bann baryer de klas, nou anlev tou bann baryer stratifikasion. Nou tou, nou bizin enn lafors ansam pou nou kapav konbat sa ogmantasion pri ki malprop, ki malonet de lapar de gouvernman, pou ki tou dimoun kapav viv dan Lil Moris meyer, e li posib kapav fer sa. Ek la, nou pe dir ankor enn lot zafer bann dimoun, se ki nou pou fer dan disiplinn. Disiplinn ve dir nou pou konpran ki bann sekter ki bien inportan kouma lasante, bann dokter, bann medsin, bann personel de servis dan lasante, kitfwa zot pou oblize pran zot loto pou zot kapav kontign mintenir ki nou ena enn servis ki bien inportan dan lasante. Me tou leres, li pa inportan, li pa neseser. Nou pran bis, nou fer enn fuel strike, dan disiplinn, tou dimoun lor bis stop, pe inport ki ler ou gagn bis pou rant travay, napa rant dan metro, right? E se enn boykot ki nou pe dir kont metro, leze, nou pe koumans enn boykot, ek lot kote, nou pe fer enn fuel strike, ve dir nou pe lans enn lagrev, napa met lesans ni diesel dan ou transpor, pran bis ou ale. Mersi. Mersi, Patrick. Donk, bann kamarad, avan ki nou invit zot a poz zot bann kestion, mo pou rapel zot zis de trwa ti zafer ki inportan, seki nou tande la. Donk, se enn ogmantasion sovaz de bann pri. Kan Patrick dir ki se kontribiab limem ki pe pey bann allowance lesans ki bann minis pe gagne, bann fonksioner gagne, eben, fode nou rapel ki se gras a larzan kolekte atraver TVA, kolekte atraver excise duty, lor lesans mem, e tou sa bann tax ki nou, antan ki kontribiab, nou peye la, se avek sa larzan la ki pe pey sa bann allowance la. Ena enn eleman osi ki mo anvi atir latansion, se ki, bon, ena taxi, ena van pou zanfan lekol, ena taxi trin, ena bis, ena sa bann transpor la ki nou bien konsian ki, be, se zot metie, zot bizin kontign kapav sirkile. Me nou demann zisteman a sa bann profesionel de transpor la, de zisteman trouv bann solision pou akomode. Si enn taxi pou kapav fer kovwatiraz, pa kone. Mwa, mo pa dan le sekter, me nou pe amenn bann propozision. Fode ki tout lapopilasion ser lekoud pou ki nou reysi ariv a sa. Mo rapel, kont enn konba kont enn ogmantasion sovaz. Mo rapel ki se Morisien tou kominote zordi ki pou soufer. Morisien tou kominote ki pou soufer. Mo rapel zot, mo pe dir sa ki fer, parski dernie fwa kan Morisien inn manifeste parski lavi ser, nou Premie Minis inn trouve ki se ti enn problem kominal sa. Alor, mo prefer prevenir alavans. Sa problem la, se pa enn problem kominal, se enn problem ki tou kominote morisien pe gagn problem. Mo terminn avek enn rapel inportan osi. Donk, an 2008, pri lesans 47 dolar, pri le baril 47 dolar, e pri de lesans a Moris, 46 roupi 80. Zordi, pri lesans 105 dolar le baril, pri lesans dan Moris, 74 roupi 40, 60 roupi 10 le lit. Ok? Donk, vwala, mo invit zot a poz bann kestion, bann kamarad zournalis, si zot ena bann kestion pou poze. Eski apartir de lindi, bann manm de LPM pou respekte sa strike la, zot osi? Eski zot osi, zot pa pou vwayaz dan lane? Bien sûr. Alor, definitivman, nou pou respekte strike la. Definitivman, ou pou trouv mwa lor mo bisiklet lindi pe sirkile dan Port Louis. Erezman pou mwa, mo biro dan Port Louis e mo bann aktivite deroul dan Port Louis. Mo pou pran mo bisiklet lindi. Mo rapel a tou bann Morisien, nou tou nou ena enn transpor. So plak dimatrikilasion AP11. Bann Morisien, dapre lord, kone ki ete sa. AP11, ok? Nou AP11 si nou pena lot solision. Mo redir, li neseser ki nou fer li, se pa enn plezir, se pa enn gete de ker. Ena bann rezion ki pa deservi par bann bis, transpor komin, zot bizin roul an taxi trin. E kouma zot fer pou vinn travay? Alor, Alor, ou pe dir ena bann rezion, mo pou dir li tou sinpleman, nou pran par exanp la mem la, Baie du Tombeau, NHDC, Baie du Tombeau, Camp Levieux, Trèfles, Stanley. Deza, se bann problem stagnan depi dezane de transpor piblik. Me kouma mo'nn dir, biensir, bann taxi, bann dimoun ki gagn zot lavi, bann profesionel di transpor, nou pa pe dir zot zet lekor, parey kouma nou pa pe dir dimoun pa al travay, nou pe dir dimoun evit aste lesans. Savedir profesionel la, li, li bizin aste so lesans. Sa seki fer nou pe dir dimoun servi bis. Parski bis, so lesans sibvansione par nou kas. Ale al servi bis, parski li, li servi diesel deza, e so diesel sibvansione par nou kas. Aster la, tou bann lezot profesionel, ki zot lavi pou bien dir la, hein, nou pe koz taxi, taxi train, vann zanfan lekol, transpor travayer, kouma zot kone, zordi ena boukou individi ki ena bann vann kontrakter ki fer sa. Biensir, zot bizin kontign fonksione, me selman, nou pe demande ki tou dimoun ki ena laposibilite servi transpor an komin, zot kone, nou ena enn manifestasion, ena enn an edmi de sa aster, bizin dir, kot 150 000 dimoun inn desann dan lari. Me nou pe fer apel a se ki 300 000 dimoun zordi swiv sa mo dord la e tou sinpleman evit konsom lesans apartir lindi. Patrick? Mo ti pe azout enn bout lor la. Par exanp, zot tou kone ki pe fer prelevman enn larzan dan sa bann tax lesans la e diesel la pou Metro Leze. Or, Metro Leze, si nou pou ouver enn lanket lor la, mo kapav dir ou so profi, so rises, li pa trouv dan Moris. Li dan enn konpagni offshore kelkepar sa. Right? Ek mwa, mo pe dir ou, si nou pe sibvansionn pou fer kreasion Metro Leze, al verifie, okenn sekter travay pa pey transpor allowance so bann travayer pou vwayaz dan metro. Donk, nou pe dir ou boykot premie zafer metro, repran ou bis, mem si ou pou rant travay midi, 1 er, pa fer nanye, nou bizin ki bann dimoun koumans asim zot responsabilite, lapopilasion an antie, nou bizin enn fuel strike, nou pe dir ou al travay, nou pa pe dir ou fer lagrev, pa al travay, nou pe dir ou al travay dan transpor piblik. E tou seki apel transpor piblik, vedir, si dan ou landrwa pena bis, ou abitie pran loto, savedir taxi train ou pran. Bann dimoun ki res dan sa bann landrwa la, ki zot ena enn privilez, zot gagn car allowance avek fuel allowance. Napa pran ou transpor, napa met lesans ladan, ou osi fer kouma le manm di piblik ki travay, ki sa proleter ki prodwir rises sa pei la, al pran taxi train osi. Ok. Ena, mo azout enn ti zafer par rapor a seki Jean-Claude, kestion Jean-Claude inn poze. Jean-Claude, mo pou reponn a ou kestion, se ke se pou sa ki nou pe al ver enn, kouma nou apel sa taler la, mwa, mo dir li taler la, nou pou tegn moter, operasion tegn moter, ki pou an konplemantarite de nou fuel strike. Parski sa bann dimoun la, sa bann, kouma mo apel taler, bann kamarad ki o nivo bann sindika taxi, o nivo bann Bus Contractors Owners Association, zot dispoze pou rezwenn nou dan le konba, kouma zot fini fer zot travay. Ki vedir, pou ena bann operasion tegn moter at random, dan ninport ki plas, dan ninport ki landrwa, li kapav arive. E sirtou, mwa, mo pa kasiet pou dir li, mwa, nou pou fer enn tes lor larout Saint-Jean, e zot pa pou konn ki ler met gard 24/7 laba. Mersi. Mersi, e mo krwar ki lapopilasion Moris ki kone ki kan Bruno fer enn promes, li tenir so bann langazman. Donk sa se lapromes de Bruno a nou gouvernman e lapopilasion, biensir, nek ena pou... Wi, ah, ankor enn kestion, biensir. Enn dernie kestion. Eski zot pe fer apel a lopozision ofisiel pou dir zot, sa bann parti tradisionel la, donn enn koudme ladan? Alor, get sa. Nou, nou enn parti dopozision extra-parlimanter. Wi. Nou deza fonksionn lor enn platform avek les partis de l'opposition, lor la plateforme de la liberté d'expression. Zordi, ou pou exkiz mwa, ant yer swar ek zordi ki sa nouvel la inn anonse, mo pa'nn trouv mobilizasion de bann parti de lopozision parlimanter. Mo pa kone si zot pe reflesi ki pou fer. Nou, ant yer swar ek zordi, nou'nn fini reflesi, nou'nn fini fer. Nou pe fer. Donk, si zot anvi mont dan trin la, vini, zot most welcome, parski nou, nou enn parti demokratik ki pe travay pou le bien-être de la population, pa pou enn lintere ot ke le progrès de la population et le respect de bann drwa de la population. Alor, biensir, nou espere ki bann parti de lopozision parlimanter pou zot osi pran zot responsabilite, avoy le mo dord. Si zot ena lintansion rezwenn nou, se tan mie. E mo krwar se pou le bien-être de la population et rien d'autre. Eski zot ena enn time frame pou lendi la? Ou panse ki la, 7 er dimatin, 7 er dimatin? Non, nou demann ki dimoun, nou, le mo dord nou pe lans li la, Bruno inn dir li taler la, nou pe lans li pou apartir lendi matin, nou gagn letan le weekend prepar nou bien pou sa, nou gagn letan mobiliz nou ant vwazin, kopin, kopinn, kamarad, nou gagn letan mobiliz nou kouma enn sel pep, enn sel nasion morisienn, pou dir lendi, nou pran nou ti bis, nou al travay. Lendi, mwa, mo pou pran mo ti bisiklet, mo pou al fer seki mo ena pou mo fer gos drwat. Non, eski pou ena enn pwin de depar? Non, me y a pa enn kestion de pwin de depar la, misie. Se enn kestion de, mwa, lendi, kan mo pou sorti, mo ena enn randevou biro travay, par exanp, mo pou pran mo bisiklet, mo pou al biro travay, alor ki mo abitie pran mo motosiklet. Donk, mo pran mo bisiklet. Bann lezot kamarad, zot abitie al pran zot loto dan garaz, desann ale. La, nou demann zot, pa pran loto la, sorti lesemin, al lor enn bis stop pli pros de ou lakaz, pran bis. Ah, ou pa pou kapav pran bis, ou le, ou pran enn taxi trin, pran ou taxi trin. Ou pa pou kapav pran enn taxi trin, ou pran enn taxi mem, pran ou taxi. Donk, vwala seki nou pe demann a lapopilasion. Ki mesaz ou lans kanmem a bann propriyeter de stasion servis ki nou kone, ki zot osi, zot ti pe pas par bann problem par rapor zot ti pe demann enn meyer marz de profi? Eski ou pa per ki li pou kanmem enn viktim de domaz kolateral par rapor a sa strike la? Alor, la, li tre bonn kestion. Mersi pou set kestion. Eski sa bann propriyeter de stasion la, zot viv lor mem planet ki nou, zot? Mo rapel ou ki la resaman, bann la inn pas enn mo dord, zot pe pran 2 poursan, se pa 1 poursan lor kart, kan ou pey par kart. E ou ena stasion zordi, kan ou ale, li pa pou pran kart li. 2 poursan la tro tigit pou li sa. Li pe fer larzan dan so lame. Mo krwar ki tou dimoun ase intelizan pou konpran kifer ou prefer gagn zafer ek larzan dan ou lame. Koumsa ou kapav magouy kouma ou anvi. Donk, mo pou fer enn apel a se ki zot reflesi bien lor ki zot pozisionnman pou ete lor sa laksion la. Zot kapav, par exanp, zot lans enn mo dord e ferm tou filling pandan 3 zour. Wi, sa grav sa. Zot ti kapav, zot fer sa. Lans enn mo dord e ferm tou filling pandan 3 zour. Bondie. Ou pe lans mo dord la, non? Non, mo pe demann, se mwa ki kapav lans enn mo dord parey. Se zot, si zot bann sitwayin de sa pei la konserne. Nou konpran bien zafer, hein. Li tre grav seki pe arive la. Pou ena ogmantasion de pri an kaskad apartir d'enn ogmantasion de pri de lesans. Mo pou dir ou, mo ena enn motosiklet, mo kapav met 12 lit lesans ladan. Zame depi mo ena sa motosiklet la 6 an, zame inn ariv mwa met plis ki 500 roupi lesans ladan. Aster la, si mo pena 750 roupi, mo pa met plin tank. Rann ou kont, sort 500 vinn 750. Ok? Donk, bann propriyeter stasion lesans ena zot responsabilite pou asime, hein, parski deza zot enn espes latitid vinn pran 2 poursan lor kart la, li enn zafer degelas sa. Donk, aster la, zot gete ki pozision zot pou pran. Misie dedan. Enn dernie kestion. Par rapor a logmantasion lesans yer, wi, ok, mwa, enn zafer ki mo pa konpran, mo pa aksepte. Le windfall gain. Le? Wi, wi. Windfall gain. Wi, wi, wi. Sa lesans ki ena zot tank avan ogmantasion lesans la. Bien sir. Me eski pa kapav ena enn kontrol lor la? Parski li pa normal ki ogmante par 8 roupi par lit, e dan tank anba later, ena par tonn. Alor, mersi. Se pou sa apel sa enn ogmantasion sovaz. Se pou sa apel sa enn ogmantasion sovaz. Nek bann batiara ki kapav fer enn ogmantasion sovaz. Ok? Donk, se pou sa ki nou apel li koumsa. E ankor enn fwa, set kestion rezwin lakestion ke le zournalis de Radio One vient de nous adresser. Ki bann propriyeter stasion lesans pou fer la? Parski mem ant zot mem ena enn disparite la. Seki inn resevwar so stok yer, li pou fer bel profi konpare a so kamarad ki pou resevwar stok zordi. Donk, ki zot pou fer? Zot pou solider ant zot mem deza? Ant zot mem antan ki propriyeter stasion servis, eski zot pou solider? Donk, le problem est très grave. Merci vous aussi pour cette question. Mo ti anvi azout enn ti bout la, hein. E mo ti explik zot kouma gouvernman inn fer seki apel enn risk kalkile, kot li pa pou bes pri lesans, li pou mintenir li seki ti ete avantier, lakoz sa ki li ogmant li, apre dan bidze li pou rebes li. Me mwa, mo anvi lans gouvernman enn lapel, mo fer li konpran bien. Nou, si nou konpran ki ete risk kalkile, mo explik ou ki nou pe fer. Kan nou dir lapopilasion Moris pa met lesans dan ou transpor, dan ou veikil, parski ou ena bann privilez pou pey lesans la, ou'nn gagn sa privilez la, ena lezot ki prodwir ki pa gagn privilez la, li pou ena enn reperkision kolateral. Vedir ki kan lesans pou ogmante an kapasite, right, dan bann tank, ki gouvernman osi pa pou kone ki li pou fer, parski bato ki li'nn fini komann lesans CIF, li pa pou kone kot li pou met li. E mwa, mo pe dir ou, nou kalkile, nou kone ki nou pe fer. Nou ena enn stratezi e nou pou al pli lwin ki sa. Nou pe fer kone, nou ena bann kalkil stratezik, nou pe lans enn fuel strike, so reperkision lor gouvernman li pa sinp, parski kot li pou stok lesans, kan lesans pa pe bouze, e kouma prosin komann vini, ki li pou fer, kan sa lor bato pe vini? E nou pe dir li, nou pou al pli lwin ki sa, nou konn fer plis ki sa, nou kapav fer plis ki sa. Dan ladisiplinn, san laviolans, lepep nou pou manz ar zot, e ena lezot boykot ki pe vini, ena lezot lagrev dan sa bann form la ki pe vini, si li napa bes pri lesans. E mo pe dir li, li pa pou kapav, mwa. Nou pou vini ankor. Nou ena enn larmada lexpertiz, lexperyans, lor strike, ki li pa okouran, ki li pa kone, ek la nou pe dir bann kamarad dan bann kamarad sindika, ena detrwa inn fini dir nou zot pe soutenir, e zot pou fer zot bann deklarasion apre, nou pe dir tout lasosiete sivil, soutenir nou, nou pou bes pri la. Mersi. Merci. S'il n'y a pas d'autres questions, ben, on vous remercie pour votre présence. Nou remersie bann internot ki'nn swiv nou ziska bout. Epi, ben, kontign swiv lor bann diferan chaînes d'info ki pe, biensir, veikil sa bann linformasion la. E lor nou chaîne, biensir, linionpepmorisien.com, lor nou sit web, lor nou paz Facebook, e nou pou kontign distil bann linformasion disi lindi pou nou prepar nou e ki lindi nou fer enn zoli kado a Pravind Jugnauth ek so gouvernman.